Цхьана дийнахьа мала хила вайша, элира бах цо, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа хилла хӀара къамел. Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу-Бакр Сиддикъ халиф волчу хенахь, шен гонахьа болчу асхьабашка мала хи дийхира Абу-Бакр Сиддикъо. فأتي بإناء فيه ماء وعسل, ши пхьегӀа хьаеара бах Абу-Бакр Сиддикъана. Цхьана пхьегӀан чохь хи дара, вукхун чохь, тӀаккха, мерза хи дара. ТӀаккха хьаеана ши пхьегӀа хьакховдийча, харжа а хаьржина, мала йиш йолуш хьакховдийча, хи дехча, فلما أدناه من فيه, хьаэцна Абу-Бакр Сиддикъа хи мала шен бете даьхьча, بكى وأبكى من حوله, Абу-Бакр Сиддикъ воьлхуш воллера. Шен гонахьа мел верг воьлхийра цо. فسكت, Абу-Бакр Сиддикъ воьлхуш дӀасецира, وسكتوا, гонахьа Ӏаш берш севцира. ثم عاد, юха а и хи мала бете хьаладаьхьира цо, и хьалахӀоьттича юха а воьлхуш воллера Абу-Бакр Сиддикъ. Ша воьлхий, шен гонахьа берш боьлхий цо. И мел воьлхий аьлча, حتى ظنوا ألا يقدروا على مساءلته, хӀара ванах тахана воьлхучуьра хӀара юха а вирзина, кхуьнга хӀара хӀунда воьлху хатта, тхан ницкъ кхочур буй те хӀара воьлхучуьра саца а сецина аьлла, асхьабаш дагадаллал дукха воьлхий иза. Цкъа хӀара юха вирзина валахьара, хӀара хӀунда воьлху хоттур дара оха кхуьнга аьлла, царна и дагадаллал дукха воьлхийра Абу-Бакр Сиддикъ. ثم مسح وجهه, цул тӀаьхьа ша бӀаьрг тӀе охьаоьхуш хиш шен юьхь тӀе дӀа ца хьаькхна, Абу-Бакр Сиддикъ воьлхучуьра сецира, فأفاق, меттавеара иза. فقالوا, элчан асхьабаш, цигахь хилла болу асхьабаш хаьттира: ما هاجك على هذا البكاء؟ Хьо воьлхуш дерг хӀун ду те, Абу-Бакр Сиддикъ, хьо хӀунда воьлху те? قال, Абу-Бакр Сиддикъа элира: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم, дийнахь пайхамарца цхьаьна вара ша. وجعل يدفع عنه شيئا يقول: إليك عني، إليك عني. Ша элчанца цхьаьна а волуш, элча шена гуш хӀума а доцуш, гена дала, гена дала бохуш, цхьа хӀума дӀатоьттуш вара элча. Шена гуш хӀума а дацара, إليك عني, гена дала шена, гена дала шена бохуш, хӀума дӀатоьттуш вара. ولم أر معه أحد, цхьа а ша гуш, шена гуш хӀума а дацара. فقلت, ша элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, أراك تدفع عنك شيئا, цхьа хӀума дӀатоьттуш-м го шена ахь. ولا أرى معك أحدا, хьуна уллехь ца гуш шена стаг а ма вац, хӀай Делан элча. Хьо хӀун дӀатоьттуш ву те, хӀун дӀачӀагӀъеш ву те? فقال, элчано элира: هذا الدنيا, дуьнен дукха шена тӀетасаделла, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьне дукха шена тӀетасаделла. تمثلت لي بما فيها فقلت لها: إليك عني, и дуьне шена тӀетасаделча, гена дала шена бохуш, дуьне дӀатоьттуш вара ша, элира. Ша дӀа а теттина, ша човхийна, шен дегабаам хилла, дӀадоьдуш долуш долчу оцу дуьнено элира, юха а дирзина шега, элчо къамелаш, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀай Делан элча, тахана ахь ша дӀататтахь, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьа богӀучара-м тоьттур дац хьуна ша дӀа, элира цо шега. Тахана ахь ша дӀатеттахь, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьа богӀучара-м тоьттур дац хьуна ша дӀа аьлла. Эцу меттехь элчано и олуш хезна шена, тахана шена ша мала хи деш ши кад хьабеача, эццехь дуьне дӀа ца теттинчарех ша хиларна кхера а велла ша. Эццехь и дага а деана велла ша. Иштта кӀант хилла Абу Бакр Сиддикъ. Абу Бакр Сиддикъ ша иймане, бусалба дин чу веанчул тӀаьхьа шен дахарехь цкъа а вузалц яа мийна а вац ша, цкъа а Ӏаббалц хи мелла а вац ша. Ша бусалба дин чу веачхьана цкъа а вузалц мийна вац ша. Оццул Делах кхоьруш вара.